Hi, good morning. Ubani ko sa everyday kaganapan. So morning kay nagunit na kog tripod kay naghunaan na kog unsa akong i-content no. So morning kay mudungan man gyud nagmata si bibi sa ako ano. So gabi pa lang nagsige na kog kuan sa akong mga labhonon kung unsaon ako paghuman. So namang koy time nga dili ko ganahan man laba ba niya. Usahay po lagi si Pauline ko gihan kay na mag-ilis sa morning. First nga akong buhaton no kay kanang magampo sa jud ko no. Pasalamatan no pagkahuman. Hinahinay na kog bakod ana kay kanang magtak-ang lagi kog aga ni baby kanang ihang lugaw nga pagkaon niya sa kada adlaw. So kay kada adlaw man gyud na iyang bag-o man na iyang pagkaon no kay kada adlaw no. Bisan na nabilin nga pagkaon sa gabi dili na ako ipakaon sa iya ha. Ako na nang ihatag sa iyo kung gamay lang. Kay bag-o jud akong ginapakaon sa iya ha. So sayo kay siya ni bangon no. So ako na lang siya pagkahuman ako kanang lugaw pagkataod-taod kay abi na ako matulog na siya kung padididaan. So wala pa man gihapon. So ako na lang siyang gipakaon no kay na may isda bilin gamay gabi tilapia mong sudan niya gipaksiw na ako. So sabaw lang akong gibutang no kay mahadlok ko basig mabutangan og bukog na in town dili ra baya kay ko mahadlok niya. Sabaw lang pagkahuman ako ni siyang gipakaon no kay ganado kay ni siya mukaon no kay atong mga pila ka adlaw medyo dali ra kay ni siya mo gamay ihang nawong ba kung naibation kay nagngipon man din siya na wala ko kabantay nanay isa kang ngipon nagtubo sa iya ha. So didi lang niya pila pud ka adlaw nga wala kay koy tarong tulog maunang magampo jud ko sa bata nga kanang walay bation kay maluoy pud ko magtan-aw magsighilak niya dili ganahan mo kaon niya pati pud kami dili mi makatulog og tarong. So kaluy-an sa Ginoo no kay gusto na ko dalog ospital no pero nagduha-duha ko kay sa amas unta na mo dalon biso pero basig mas mo problema mi kay mas crowded ang amas niya di pud mi samot mi dili katarong og pahulay nyo pinaagi sa pagampo no wa jud imposible sa Ginoo ang Ginoo jud nakaayo sa iya ha painom lang namong paracetamol nya mao ni